Semua aku deh. Di Mas. Sini mobilnya putih. Ya, nggak apa-apa. Kamu itu mau mau ngeliatin mobil kiri kanannya enggak? Ini nak, ke belakang nak, udah. Omnya di situ nggak bisa ngeliat. Alhamdulillah kecelakaan kita ini. Enggak, nenek ini pun kayak ini loh, pun sedang jalan ya Pak. Pun enten lipatan jalan nih kita. Di mana sih? Yang lagi jalannya cepat banget. Kemarin udah dimakan truk kuota juga, terus kok Semarang tanjakan Semarang itu sama Mas si apa Martin selalu lompat ke depan dulunya Martin ya dia orangnya marah Martin sampai nangis ya sampai mendadak kita mau di biasa namanya gitu. Nah ini nggak berani untuk ini dia bakal mana anak Iman jalan mana Iman udah nyarapnya yang di ada yang Jambi nggak jadi. Apa itu dulu? Istirahat gitu. Ya, soalnya kan pelan-pelan. Punya kita makan. Ayo. Dia Mas Dwi bisa ngimbangi masih anjing